Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahil munfaridi bil ijadi wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalil ibadi Wa ala alihi wa ashabihi ulil bahjati wal rasyadi wa ba'du Alhamdulillahi bermula segala jenis puji itu sabit bagi Allah almunfaridi bil ijadi yang tersendiri ianya Allah bil ijadi dengan menciptakan wa sholatu wa salamun ala sayyidina Muhammadin dan bermula selawat dan salam itu sabit di atas penghulu kita siapa penghulu kita Muhammad afdalil ibadi siapa Muhammad seafdal afdal segala hamba wa ala alihi wa ashabihi ulil bahjati war rasyadi dan bermula selawat dan salam itu sabit di atas keluarganya Muhammad wa sahabihi dan sahabat-sahabatnya Muhammad ulil bahjati yang mempunyai kebagusan warasyadi dan petunjuk wa ba'du dan sesudah itu al atau alif dan lam adalah salah satu dari adatut ta'rif alat untuk memakrifahkan isim nakirah secara umum al terbagi dua ada al lil istiqara dan ada al lil ahdi makna lil istiqara adalah menghabiskan semua jenis atau menghabiskan semua afrat makna yang terkandung di dalam kalimat yang dimasuki oleh al makna ahdi adalah sudah maklum sudah dimaklumi al yang berfaedah lil istighraq ada dua macam ada istighraq jinsi menghabiskan semua jenis ada istighraq afrad menghabiskan semua afrat al yang berfaedah untuk ahdi ada tiga macam ada ahdi zikri yaitu maklum karena sudah pernah disebutkan sebelumnya dan ada ahdi zihni maklum karena sudah ada di dalam pemikiran orang yang melafazkan atau mendengarkannya dan juga ada ahdil huduri maklum karena berkenaan dengan situasi dan kondisi atau tempat yang dimaksud di dalam kalam tersebut dari dua macam al baik istigraq maupun ahdi ini bisa Dijadikan untuk Al yang ada pada Alhamdulillah, artinya Al yang ada pada Alhamdulillah ini bisa dijadikan sebagai alil al istighraq dan juga bisa dijadikan sebagai alil al ahdi. Baik al ini dimaknai sebagai alil ahdi ataupun dimaknai sebagai alil istiqora, tetap memberi pengertian bahawa segala jenis puji itu hanyalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita jadikan al ini sebagai alil istiqora, ini zahir jelas pemahamannya dikarenakan semua jenis puji semua afrat puji hanyalah milik Allah sehingga sangat jelas dan terang dengan makna ini satu-satunya pemilik puji-pujian hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala bila dijadikan al yang ada pada alhamdulillah ini bukan lil istiqorak juga bisa memberi pemahaman bahawa hanya Allah lah yang berhak memiliki puji-pujian karena puji itu ada empat macam yaitu puji dari kadim ke kadim yaitu puji Allah kepada Allah atau puji kadim ke hadis puji kadim kepada makhluk yaitu Allah memuji makhluknya atau puji hadis ilal hadis makhluk memuji kepada sesama makhluk atau yang keempat puji hadis ilal qadim makhluk memuji Allah dari empat macam puji ini keseluruhannya tetap akan kembali kepada Allah ketika Allah memuji Allah jelas pujinya kepada Allah ketika makhluk memuji Allah jelas pujinya kepada Allah ketika Allah memuji makhluk juga pujinya akan kembali kepada Allah karena makhluk itu diciptakan oleh Allah ketika makhluk memuji makhluk juga puji itu akan kembali kepada Allah karena ketika makhluk itu dipuji sama dengan memuji khaliqnya dengan demikian Alhamdulillah baik kita dasari kepada pendapat yang mengatakan al ini lil istiqara maupun kita dasari kepada pendapat yang mengatakan bahwa al ini lil ahdi tetap makna dan pengertiannya semua puji-pujian itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-munfaridi bil-ijadi. Al-munfarid ini merupakan na'at atau sifat bagi Allah. Di mana na'at ini memberikan penjelasan bagi kalimat Allah. Karena memang yang namanya na'at itu berfungsi untuk menjelaskan man'utnya. Sebagaimana 'Arif daripada na'at itu sendiri adalah tabi'un muqmilun li matbu'ihi bi yadahi sifati min sifatihi au sifat ma yata'allaqu bih. Na'at itu adalah sebuah tabi' yang dia berfungsi untuk menjelaskan matbu'nya dengan cara menjelaskan salah satu daripada sifat-sifat matbu pada naat yang hakiki atau menjelaskan salah satu dari sifat-sifat mudaf atau sifat-sifat sababi dari matbu'nya ini yang disebut dengan naat sababi maka al-munfarid ini merupakan naat hakiki bagi Allah yang berfungsi untuk menjelaskan uh, matbu'nya yaitu Allah dengan cara menyebutkan salah satu sifat-sifat daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Makna al-munfaridi bil ijad adalah Allah satu-satunya zat yang menciptakan. Ini merupakan salah satu makna daripada lima macam makna wahdaniyah sebagai salah satu sifat Allah yang wajib diketahui dan wajib diyakini sebagaimana akan dijelaskan nantinya pada sifat yang keenam daripada sifat-sifat yang wajib bagi Allah yaitu sifat wahdaniyah. Wahdaniyah memiliki lima macam makna. Yang pertama, makna wahdaniyah adalah tidak ada zat lain yang sama dengan zat Allah. Ini dinamakan dengan wahdaniyah pada zat yang menafikan kamunfasil pada zat. Yang kedua, makna wahdaniyah adalah zat Allah tidak tersusun dari bagian-bagian. Ini dinamakan dengan wahdaniyah pada zat yang menafikan kam mutasil pada zat yang ketiga makna wahdaniyah tidak ada sifat lain yang sama dengan sifat Allah ini disebut dengan wahdaniyah yang menafikan kam mumfasil pada sifat dan yang keempat makna wahdaniyah tidak ada dua sifat Allah yang dobel. Ini yang dimaksud dengan wahdaniyah pada sifat yang menafikan kam muttasil pada sifat. Yang terakhir yang kelima makna wahdaniyah adalah tidak ada perbuatan selain perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang disebut dengan wahdaniyah pada af'al dalam arti menafikan semua perbuatan-perbuatan selain perbuatan Allah atau menafikan kam pada af'al Nah, dari lima macam makna ini al-munfaridu al-munfaridi bil ijad merupakan makna wahdaniyah yang kelima yaitu tidak ada perbuatan selain perbuatan Allah yang merupakan wahdaniyah yang menafikan kamun fasil pada afal maka makna almunfarid bil ijad adalah wahdaniyah pada afal segala puji bagi Allah Allah yang memiliki sifat wahdaniyah pada afal